Saluton ĉiuj, jen Evil Dia via dio, kaj hodiaŭ mi volas ludi Shadokan Attackon. Nu, se vi spektis mian antaŭan anglan video registron de ĉi tiu ludo, eble vi jam scias la celon de ĝi, sed por tiuj kiuj ne komprenas la anglan, la celo de ĉi tiu ludo simple estas por travivi ŝarkajn atakojn. Do estos tre interesa ludo, mi tre ŝatas ĝin. Do ni komencos. Kaj ankaŭ mi volas ludi ĉifoje en ĉi tiu levelo, ĉar ĝi aspektas tre interesa al mi. Do komencu la ludon. Do, enue, mi simple devas travivi sharkajn atakojn, kaj mi pensas, ke je la komenco estas eble unu aŭ du sharkoj, sed poste iom kaj iom pli da sharkoj aperos, kaj post tio la sharkoj ankaŭ pli grandiĝas ĝis la punkto, kiam vi mortas. Do, mi simple parolos dum mi ludas. Nu, la enua celo por mi estas simple trovi oksigen tankon, ĉar sen oksigeno mi ne povos vivi tiel longe, kaj ankaŭ mortigi tiun ŝarkon, ĉar ĝi... Jes, tre inteligenta, naĝi al la ŝarko. Ajaj, do mi jam mortigis unu ŝarkon. Do kie estas la oksigen tanko? Ĉu ĝi estas ĉi tie? Eble? Kio estas en ĉi tiu kesto? Oh, bonege, mi havas maŝin pafilon. Kio la fek? Rigardu tiun ŝarkon. Kiel granda ĝi estas. Oh, fek! Oh! vi ne povas kapti min, mi estas sekura. Mi volas pafi vian pugon. Oh, fek, ĝi estas tre rapida. Mi vere ne sentas tiel sekura ĉi tie nun. Mi volas kaŝi min denove. Kie ĝi estas tie? Fek al mi! Imagu, se vi estus en la maro kaj vi trovus ŝarkon tiel granda. Mi pensas, ke mi simple sidus tie kaj dirus: kial la maro estas tiel plena da mizero? Oh, estas malgranda ŝarko. Vi havas nenion. Vi estas malgranda, vi estas ŝarkido. Ŝarketo. Kion vi povas fari kontraŭ la Evil Dia? Mi estas dio. Sed kontraŭ tiu grandega ŝarko, tiu giganta ŝarko, mi simple estas normala homo. Vere mi ne volas naĝi malproksime de ĉi tiu templo, ĉar mi... ne sentas sekura. Kaj jen kial? Mi ne plu havas municion. Mi bezonas trovi municion. Kaj mi memoras... fek, kaj mi ankoraŭ devas trovi oksigenon. Jes, tranĉilo. Jes, ĝi estus tre utila ĉi tie. Okay. Nue mi naĝos al ĉi tiu... Tioj! Ĝi estas tiel granda! Oh, ĉu vere? Estas nenio ĉi tie, kiun mi povas uzi? Oh, ve. Mi vere bezonas oksigenon! Mi bezonas ĝin! Oh, fek! Se mi mortos, estas pro vi, spektantoj! Ĉar vi kaŭzis mian morton! Kie ĝi estas? Oh, tie ĝi estas. Mi vere bezonas oksigenon. Oh, fek. Mi devas naĝi. Mi devas trovi ĝin. Kie ĝi estas? Oh, ne! Mi mortas pro manko de oksigeno. Oh, mi ĵus trovis ĝin. Oh. Oh, vere mi ne sentas bone nuntempe. Ok, kie estas la templo? Iru al la templo! Iru al la templo! Oh ve! Ok, mi nun devas trovi municion, ĉar mi pensas, ke mi ne povas vivi longe se mi devus iri al oksigeno denove. Foiru, stulta ŝarketo! Ok, kie estas la granda ŝarko? Ĝi estas... kie ĝi estas?
tie mi pensas, tie gi estas. Yes, jen la sharkego, la giganta sharko. Oh fek! Oh fek! Oh fek! Foiru! Oh fek! Okay, mi denove volas ludi, ĉar mi vere volas mortigi tiun gigantan sharkon. Do. Okay. Bone. Nue, iru rekte al tiu templo. Kie estas la giganta sharko? Okay, poste. Ne, nue mi mortigos tiun gigantan sharkegon. Gigantan sharkegon, jen kiel granda gi estas. Per mia pafileto? Ĉu mi vidis kiel granda gi estas? Ĝia buŝo estas na tia. Ho ve, kiel mi povas mortigi ĝin? Ĝi estas tro granda. Manĝu tian, via stuta ŝarkego. Manĝu ĝin. Ne iru de la templo. Okay, bone, mi pensas ke mi simple devas resti proksime al la templo kaj daŭdi pafi ĝin, sed ve, baldaŭ mi bezonas trovi municion. Kaj mi scias kie ĝi estas, sed mi vere ne volas eliri el ĉi tiu templo. Mi mortigis ĝin. Kiel bone mi estas. Bone, mi nun trovos municion, sed mi esperas ke ili ne sendos al mi denove gigantan ŝarkon. Estas malgranda ŝarko tie. Nun iru rekte al la templo, ĉar en la templo mi sentas tre sekura. Okay, estas malgranda ŝarko tie. Ĉu estas malgranda aŭ giganta? Malgranda ŝarko tie. Kaj mi devas nun trovi la oksigentankon, aŭ mi scias kie ĝi estas, sed mi devas preni ĝin, sed vere mi ne volas naĝi tre malproksime de ĉi tiu templo. Bone, mi devas fari ĝin. Mi bezonas oksigenon. Ne, foriru, ŝarketoj. Manĝu! Mi bezonas tion! Foriru! Mi ĵus mortigis vian patron kaj... Ne! Ne! Jes! Manĝu tion! Oh, fek! Kio? Kio estas tio? Oh, estas ŝarketo. Bone. Mi vere timas ke ili sendos al mi gigantan ŝarketon denove. Okay, kio estas en ĉi tiu templo? Nenio, ĉu? Okay. Mi estas la reĝo de la maro, ĉar ili povas sendi al mi nenion. Do mi supozas ke mi nun povas esplori ĉi tiun levelon, ĉar ŝajnas ke mi mortigis preskaŭ ĉiun. Do kio estas ĉirkaŭ ĉi tiu loko? Vi ne povas mortigi min. Mi vere, mi ne scias kial, sed iaŭ mi volas pafi ĉi tiun belan testudon. Ah, fek! Fek! Kio estas tio? Oh, du ŝarketoj. Ne, vi ne povas kapti min. Se la giganta ŝarko ne povas mortigi min, vi stultaj malgrandaj ŝarkoj certe ne povas fari ĝin. Do... Mi aŭdas ion kaj ĝi timigas min. Vere, mi ne ŝatas la muzikon en ĉi tiu ludo.
Do mi iros kaj prenos denove oksigen tankon, ĉar vi certe ne scias kiam denove venos. Oh fek! Kio mortigis min? Ne gravis. Ne gravas. Ah, do, se vi ŝatis ĉi tiun filmon, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin en la venonta filmeto. Kaj se vi ne estos tie, mi sendos al vi gigantan ŝarkon. No, no, no.